Azul fell-awen, merḥba yes-wen ar tedwilt-iw, d tadwilt n Sisi. Ass-agi wwiɣ-awen-d yiwet n tmacahut, neɣ yiwet n teqsiṭ. Taqsiṭ-agi, simal leḥḥuɣ i tuɣaleɣ mmektiɣ-tt-id deg uqerru, teḥka-yi-tt-id yiwet n temɣart. Uqbel ad teslem i teqsiṭ-agi n wass-a, mi d-tkecmem la chaîne-iw, xedmet j'aime, partagez-tt ɣef widak tessnem, u tanemmirt-nwen. Ihi ddut-d yid-i s rraḥa-nwen, ad teslem i teqsiṭ n wass-a. Macahu, macahu, ad tt-isɣezzef Rebbi amzun d asaru. Yella yiwen n wergaz yesɛa yelli-s. Yesɛa yelli-s, tameṭṭut temmut. Ihi, mi d-tesɛa kan taqcict-agi, temmut tmeṭṭut-agi, argaz iḥar amek ara yexdem. Ma d ttrebga ay Rebbi, neɣ ad iruḥ ad ixdem, neɣ ad yeɛded lmal-is, ur yelḥiq ara. Taqcict ur teggan ara iḍ akmel, imi ulac yemma-s uɣur ad teṭṭeḍ. Ihi tusa-yas-d tikti, yenna-yas: "Jabut fell-i, ad d-awiɣ tameṭṭut nniḍen, ay Rebbi n taqcict-agi." Taqcict, iṭij deg igenni, nettat di lqaɛa, tezyen d ayen kan. Ihi mi d-yewwi tameṭṭut, telḥa, ɛeddan wussan rnan-d wiyaḍ, ur nettat tella s tadist, tesɛa-d taqcict. Ajḥuḍ, ajḥuḍ, ad ttimɣurent teqcicin, taqcict terra-tt d taxeddamt. Yal ccɣel yeẓẓayen tettak-it i terbibt-agi-ines, yelli-s tettḥadar-itt. Baba-s yettwali akken iḥemmel yelli-s-agi. Tettɣaḍ-it, lǧiran akk ttɣaḍen taqcict-agi, meɛna ulac win izemren ad isekcem iman-is deg-s. Tameṭṭut-agi d llafɛa. Ihi, mi d-ttcekkiren akk lɣaci teqcict-agi, tettasem, tettasem ayen din. Ihi urgaz-agi ar yemma-s i tettemcabi, dɣa temmut di tismin mi ara s-yini ar yemma-s i d-teffeɣ. Yemma-s tesɛa ṣṣifa, yelli-s tesɛa ṣṣifa. Tettasem fell-as xas akken temmut. Taɛebbult tenna-yas tikkelt-agi ad as-xedmeɣ lḥaǧa s wayes ad tt-ikreh baba-s. Tekker, truḥ ɣer yiwet n temɣart, tamɣart d-ikksen afus-is si Rebbi, ixeddmen ala deg wayen ixuṣṣen. Truḥ ar ɣur-s, tenna-yas: "A yemma tamɣart, txeddmeḍ aya d waya?" Tenna-yas: "Xeddmeɣ." Tenna-yas: "Efk-iyi kan adrim." Ihi, tekker tessensar i wergaz-is idrimen, tettawi-yas-ten i temɣart-agi. Tenna-yas: "D ayen isehlen, am xedmeɣ. Am xedmeɣ lḥaǧa s wayes ad tt-yenfu akk seg uxxam, mačči kan d karuh ara tt-ikreh." Dɣa tefreḥ tmeṭṭut-agi n baba-s acu i as-texdem. Tenna-yas: "Uɣal-d kan ar ɣur-i, ad d-tafeḍ heggaɣ-am d acu ara s-txedmeḍ." Ihi teqqim, tuɣal tga ttawdi i tesmen mi inehher deg tuɣal. Tuɣal. Mi tewweḍ ar ɣur-s, tewwi-d timellalin n yezrem. Mi tewwi timellalin n tezremt, tenna-yas: "Teẓriḍ amek ara s-txedmeḍ?" Tenna-yas: "Eǧǧ tarbibt-agi-inem mi teqqelqel di laẓ." Tenna-yas: "Xdem-as aḥeddur. At zik ma txedmeḍ-d aḥeddur tbeddleḍ imensi lɛali." Tenna-yas: "Yerbeḥ." Tewwi timellalin-nni, tenna-yas: "Mi d-iḥḍer, tin terẓiḍ, ger-itt ar daxel uḥeddur-nni, tɣummeḍ-tt, tefkiḍ-as ad tečč." Tɛedda texdem-as akken. Teǧǧa-tt i laẓ nnhar kamel ulac baba-s, armi d tameddit, ata zeɛma tḥemmel-itt, teɛmer-as aḍebsi alammi d imi. Terreẓ-as akk timellalin ar daxel, teččur-as aḍebsi uḥeddur. Taqrurt temmut di laẓ meskint, tesḥilliw, tettett, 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 ddant akk, ddant tmellalin-nni, yedda uḥeddur-nni, kullec tečča-t. Teqqim ad tleḥḥu, ad tleḥḥu, izerman ad ttimɣuren deg uɛebbuḍ-is, aɛebbuḍ yebzeg. Tagi, ay atmaten-iw, tisetmatin-iw, d taqsiṭ yellan d ṣṣeḥ di ddunit, mačči d tamacahut kan akka. Ihi, taqcict yebzeg uɛelliḍ-is. Tɛedda, tenna-yas: "Ay argaz, twalaḍ yelli-k neɣ ur d tt-twalaḍ ara?" Nettat skud tuɣal ṣṣifa tkemmel akteṛ, tezyen mliḥ mliḥ. Temmut, temmut di tismin. Tenna-yas: "Ay argaz, mi di twalaḍ yelli-k, acu akka texdem i terwiḥt-is?" Akken tt-iwala, iwala d ṣṣeḥ, aɛebbuḍ iwweḍ s imi. Nettat meskint ulac d acu di teẓra. Ur tessin kra. Ikcem-itt s teɣrit. Ixelleṣ-itt, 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 ini-as: "Ruḥ ad tt-ssufɣeɣ taddart i tayeḍ, ad tt-awiɣ s amadaɣ anda ur ttwalin ara medden. Anda ur sellen ara yis medden." Ini-as: "Ad tt-ččen lewḥuc." Iwwi-tt akken di tesseḍlem kan ciṭuḥ lḥal, ini-as: "Lḥu." Iwwi-tt, ixelleṣ-itt armi tt-iṛwa s teɣrit, iwwi-tt, iwwi amrar, iwweḍ ar lewḍen, i taddart nniḍen, Yewweḍ ɣer lexla, icudd-itt, icudd taqcict-agi, teqqim meskint teṭṭebḍib ugar tiɣrit-nni, wala aɛebbuḍ-nni-ines deg leḥḥun izerman, ugar ad tettraǧu ad tt-ččen lewḥuc, ad tettergigi. Argaz ata yuɣal-d, ini-as: "Ṛwu ṛṛay-im", ini-as baba-s: "Ṛwu ṛṛay-im. Imi di teffɣeḍ akk lḥerma-w, ad akka teqqimeḍ ad kem-ččen, ur kem-ttwaliɣ ara." Argaz yuɣal-d, yelli-s iḥemmel-itt, yeǧǧa yelli-s din, yeǧǧa ṣṣeḥḥa-s din. Seg wasmi yeǧǧa yelli-s dinna, yeǧǧa ṣṣeḥḥa-s. Yuɣal-d s axxam. Tameṭṭut n baba-s temmut di lferḥ, tessufeɣ-itt. Ihi, ciṭ kan kan armi d-yebda ad iɣelli yiḍ, atan ɛeddan-d widak imandayen, neɣ widak yettṣeggiden. Ɛeddan-d, ufan-d taqcict d iṭij, tcudd ar ttejra, yerna s tadist. Iqerreb-itt yiwen, ini-as: "Tameṭṭut, di leɛnaya-m, ur iyi-tenniḍ lxelq-agi d acu-kem?" Tenna-as: "D baba-agi i d-iwwin ar da, icudd-iyi." Ɛeddan fsin-as, fsin-as, ini-as: "Ruḥ ad tedduḍ ad tenseḍ, mi ad tenseḍ ɣer temɣart n yemma, mi d azekka, mi d-nekker ṣṣbeḥ, ad d-teḥkuḍ tamsalt amek tella, akken ad tuɣaleḍ arma d axxam-nwen." Ihi tedda, ur tesɛi ara lextyar. Xas akken tkukra, meɛna tedda. Ulac lextyar deg-s, tugad ad tt-ččen lewḥuc, tedda. Mi tewweḍ, tecɛel times, tesseḥma teqcict, tečča lqewt, teḥka-yas akk i temɣart-agi, i tmeṭṭut-agi, d acu akka yellan irkelli, yemma-s n weqcic-agi i tt-iwwin, teḥka-yas akk acu yellan. Tenna-yas: "Qqim a yelli." Tenna-yas: "Imi i d-tenniḍ akka," tenna-yas, "azekka ṣṣbeḥ ad waliɣ d acu i kem-yuɣen." Azekka-nni ṣṣbeḥ, mi d-tekker, terra-yas akk zzit i uɛelliḍ-is, teẓẓel-itt, tekmaṣa tesferfud deg uɛelliḍ-is temɣart-agi. Ad tettqellib aɛelliḍ-is, ad t-taf d izerman, tessen izrem. Tqelleb aɛelliḍ-is, tufa-ten akk d izerman. Tenna-yas: "A yemma yelli," tenna-yas, "d izerman i m-tefka tmeṭṭut n baba-m." Tenna-yas: "Ṛwaḥ a yelli, am-xedmeɣ ddwa." Tenna-yas: "Ad d-ɣlin akk." Tɛedda tefka-yas, nnan-iyi-d aslen, tesewwa aslen, terra-yas ifelfel aqerḥan. Tefka-yas teswa taflala, teẓẓel-itt ɣef uɛebbuḍ, tekmaṣa imaren mi d-terra, ad d-ɣlin izerman. Ad teqqim, ad teqqim ad d-terr, ad d-ɣlin izerman. Akken, akken, armi yuɣal uɛebbuḍ-is plat. Kfan-d akk izerman-nni. Tamɣart-nni mi d-teɣli takurt izerman, ad tt-terr daxel ubidun. Mi d-teɣli takurt izerman, ad tt-terr daxel ubidun. Tekfa-ten-id akk. Tdiwa taqcict teḥla. Yekkes-as akk uqraḥ n uɛebbuḍ-is. Tuɣal d lwiz. Ini-as uqcic-agi mi akka i d-is-teḍra, tameṭṭut am tagi, ur s-ssariḥeɣ ara ad truḥ, nekk ara tt-yaɣen i yemma-s. Ini-as d nekk ara tt-ijemɛen. Iɛedda, yuɣ-itt uqcic-agi, tenna-as: "Meɛna ad ruḥeɣ arma d axxam n baba-m." Tenna-as: "Ad ruḥeɣ ad d-ɛerḍeɣ baba-m akked tmeṭṭut-is." Tenna-as: "Lḥu kan ad iyi-temleḍ axxam." Ad truḥ, tewwi abidun n yizerman, tewwi taqcict, tedda wergaz-agi i tt-ibɣan akka ad tt-yaɣ. Armi wwḍen, kecmen, acu kan lɛibad-agi d-yusan. Taqcict tesḥurem-as, tenna-as: "Ur teṭṭahareḍ ara alamma nniɣ-as." Qqimen ar sseḥmuyen. Tenna-as, kecmet-d, tessekcem-iten-id s axxam, tga-yasen imensi. Tenna-as: "Atan wwiɣ-am-d taḥluqt." Ihi tɣil acu akka taḥluqt-agi i s-d-wwiɣ. Armi teldi aɣummu, tufa-ten d izerman. As-iqqar urgaz-nni: "Acu ta tameṭṭut akka, acu yiniten-agi i d-tewwiḍ akka izerman-agi teččureḍ abidun?" Tenna-as: "Ihi," tenna-as, "tagi wwiɣ-ak-d taḥluqt, atan terba yelli-k, atan turew-d yelli-k, at zik s ayen i yi-kkaten." Ini-as: "Yelli?" Ini-as: "Yelli temmut acḥal n sna aya, acḥal agi seg wasmi?" Tenna-as: "Ala," tenna-as, "ur temmut ara," tenna-as, "turew-d," tenna-as, "atan wwiɣ-ak-d acu d-turew." Tesnɛet-as akk izerman-nni. Ihi, argaz iẓra belli d tameṭṭut-is i s-ixedmen akka taqsiṭ-agi. Teḥka-yas akk temɣart acu yellan. Tekkes ttḥajub yelli-s-agi, tban-d. Ini-as: "A yelli ɛzizen, semmeḥ-iyi." Ur s-d-issukkes ara, iḥemmel-itt, d tamwanest-is. Ini-as: "Tusa-d tin i ɣ-ifarqen. Yella Rebbi, d tagujilt, Rebbi yettili yid-s." Dɣa tenna-yas: "Ihi, atan d mmi-agi ad tt-yaɣen." Tinna yekker ibra-yas. Tewwi yelli-s truḥ, iḥwi-tt, ibra-yas dayen. Yenna-yas: "Ad kemmleɣ akked yelli, tamɛict akked yelli." Yaɛic akked yelli-s, zewǧen, gan tameɣra. Lḥaram ur yettdum ara, lekdeb ur yettdum ara. Ala ayen yelhan, ala ṣṣeḥ i ileḥḥun di ddunit. Tikerkas ur ttɛeddint ara. D tagi d taqsiṭ i wen-d-wwiɣ ass-a. Ttmenniɣ ad ken-id-teɛǧeb. Ttmenniɣ ad iliɣ fessuseɣ fell-awen. Tanemmirt widak tidak d-iddan yid-i armi d tura. Ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ur ttaǧǧat ara s les j'aime. Msawa ɛla xir. Ar tufat.